Anaknya batuk pilek, bisa coba dengan ramuan herbal, jahe, dan gula merah ini. Membantu meredakan batuk dan pilek. Bisa juga untuk sesak napas. Jadi jangan buru-buru ya bun, pakai obat kimia. Mudah-mudahan jadi kebiasaan baik agar meminum ramuan herbal ketika kita sedang sakit. Karena zaman sekarang banyak banget berseliweran tentang ramuan herbal suatu penyakit.